Diyos marinaldo po sa tuyagabos, as in welcome sa selebrasyon kan misa nin Banwaan. Kaiba kan sa itong mga personal na intensyones, ang misang ini idinudulot bilang pasasalamat ni Nene del Rosario, Rodriguez and Bunyag families. Thanksgiving and petition of Lorraine, Evanin, and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, Lawrence Evan Rubio. Thanksgiving for all the blessings received, offered by Dote Monte and family, offered by Lumbria family and Matias family. Special intentions for fast recovery of Emma Barbin, Monica Acab, and Alma Narvaez, offered by Nene del Rosario, for safe and good health of Arnaldo II, Cindy Carmen Arnold Kirby Bunyag, offered by Bunyag family, for safe and good health of Maria Faye Donna, Viel Maria, Jerome and Gerald Chudor Rodriguez, offered by Bunyag family. Prayer for land dispute at Hibago, Salugon, offered by Nene del Rosario. Petition for Maria Joy Dayan de la Cruz to pass the CPA board exam, and Mr. Ernesto de la Cruz to pass the LET exam of Monique Bendicio, offered by Malu Bendicio, for good health and healing of Justin and Eloise by Matias family, for positive result of entrance exam of Clyde Constantine Rubio, and thanksgiving by De La Viña family. For the soul of Father Luan Harcia, for the souls of Father Jesus Regaspe and Rustico Burse, for the souls of all CRC and LLFCC members, especially Maria Corazon, Lorenzo, Celeste, Purita, Fe, Salve, and for all souls in purgatory. For the souls of Arnaldo, offered by Binang, for the souls of Soledad, Amado, Nenita, Elena, Filimon, offered by Nene del Rosario. For the souls of Porfirio and Paz, offered by Dacian and Robles family. For the soul of Ernesto, offered by Tess Dacian and family. For the souls of Virginia, Luz, Salvador, offered by Dote Monte and family. For the souls of Juan and Paula, offered by Mr. and Mrs. Ernesto de la Cruz and family. For all the souls in purgatory by Marilu Bendicio. For the souls of Lorenzo and Nelly, Argario, Concepcion, Emmanuel, Belen, Joaquin, Crispulo, and Norma, offered by Mencho de la Cruz. For the souls of Lionel, Erlinda, Cherry, Virginia, Jose, and Prudencio. Sa gabos po na nagdulot, salamat. Ngunyan, iyo ang ika-29 Domingo kan ordinaryong panahon. Ang liturhiyang ngunyan na Domingo, nagpapahayag kang pangapudan sa gabos na maghiras nin tunay na paglingkod sa Diyos, sa simbahan, asin sa lambang saro. Ang paglingkod dapat nagibuhon bilang pakihiras sa misyon nin pagkamuot ni Hesukristo. Magpasalamat kita sa kagurang na nin huli kan Diyos no na balaog
nin tunay na paglingkod. An mamamayo sa selebrasyon niya ngunyan, iyo si Reverendo Padre Angel Lorenzo Durusan, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos sa sinmaugmang awito ng awit sa pagpoon. Makakaagaw, kundi kabuyan sa samuyang tahaw. Kaugmahan na naging makakahanap, kami sa imo pinakulit. Mga magturugan sa imong darong, pagtubod niya mo lugod magrarong, ikaandaw na kamit ako. Sa ngalan ka na ba, asin ka na aki, asin ka Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa liwat, Dios marhay na banggi po sa indo gabos. Diyos marinabang imam po. Kaibahan kan sa tuyang mga intensyon, sa banal na Santa Misa, iayon man yato ngunyan, sa misang ini, an sa tuyang mga personal na intensyon, siring man ang sa tuyang mga pangadjion sa satong pamilya. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinongan, sa mga taong parahayan buo. Ginoo mauminika, rinurukyawi ika, sinasambami ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika,
akin kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Tanging kasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turot kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, gibuha kaming magdanay sa imo, asin maimbod sa paggibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw po ang gabos. An enot na babasahon, nagpapahayag kang profesiya, manunungod sa Mesiyas. Idudulot niya ang sa iyang buhay para sa kaligtasan kan katauhan. Hemateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. An kagurangnan, namuyang runuton siya sa kaluyahan. Kung idusay niya ang buhay para sa kasalan, mahihiling niya ang kapag-arakian, papahalawigon ang panahon asin ang buot kan kagurangnan, mauswag sa iyang kamot. Huli sa paghurasa kan sa iyang kalag, mahihiling niya ang liwanag, malulubos siya sa iyang kaaraman. Susurugon kan suripot kung surugoon ang dakol, asin ang sa endang mga sala, siya ang mapasan. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Kagurangnan, mautob sa mo ang sa imong pagkaherak, mantang naglaom kami sa imo. Kagurangnan, mautob sa mo ang sa imong pagkaherag, mantang naglaom kami sa imo. Matanos ang tataramon kan kagurangnan, asin ang gabos niyang gibo sa kaimbudan. Namumutan niya ang kasuriputan sa kakatanosan. Ang daga, pano kan karahayan kan kagurangnan. Kagurangnan, mautob sa mo ang sa imong pagkaherak, mantang naglaom kami sa imo. Uya, ang mga mata kan kagurangnan, tutok sa mga may pagkatakot sa iya, para sa mga naghahalat kan sa iyang karahayan, sa pag-agaw kan sa endang mga kalag sa kagadanan, asin sa pagbuhay sa enda, sa tiggutom. Kagurangnan, mautob sa mo ang sa imong pagkaherak, mantang naglaom kami sa imo. Ang satong kalag nagahalat sa kagurangnan, tabang sato asin kalasag niyato siya. Kagurangnan, mapasamuya ang karahayan mo, susog sa paghalat mi sa imo. Kagurangnan, mautob sa mo ang sa imong pagkaherak, mantang naglaom kami sa imo.
Sa ikadawang babasahon, ipinapaabot sa to ang katotoohan na ang kagurangnan bilang tao, nakamati maning kasakitan. Ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Mga tugang, huli taigwa ng dakulang puon na padi na nakabagtas sa langit, si Jesus, ang aki kan Diyos. Mga putan kita sa satong pagpahayag nin pagtubod. Tamayo kita nin puon na padi na daita tao makidumamay sa satong kaluyahan. Kundi sarong sinugutan siring sato sa gabos na bagay, mayo sana nin kasalan. Kaya magdulo kita na masarig ang buot sa trono nin grasya, tanganing makamtan ang karahayan, asin makuha ang grasya para sa napapanahon na tabang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imo nga espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagdulok ki Jesus si Santiago asin si Juan na mga aki ni Zebedeo na ansabi sa iya, Maestro, buot niya mo na gibuhon mo sa mo kung ano an hagadon mi sa imo. Nagsabi siya sa inda, Ano ang buot nindong gibohon ko sa indo? Nagsabi sinda, Iwaras mo sa mo na makatukaw saro sa tuo mo, asin saro sa wala sa imong kamurawayan. Nagsabi sa inda si Jesus, Dainindo aram an hinahagad nindo, kaya daw nindong inumon ang kalis na iniinom ko, o magpabuntog sa bunyag na binubuntugan ko. Nagsabi sinda sa iya, Kaya niya mo. Si Jesus nagsabi sa inda, Ang kalis na iniinom ko, iinumon nindo, asin ang bunyag na binubuntugan sa ko, bubuntugan sa indo. Alagad, ang pagtukaw sa too ko o sa wala ko, bako sa ko ang pagtao, kundi sa mga tinagamahan. Pagkadangog kaini, nagpuon maanggot si Sampulo ki Santiago asin ki Juan. Inapod ni Jesus ang 12 sa iya, asin nagsabi sa inda, Aram nindo na ang mga pinaguhonang namamayo sa mga pagano, nagpapaka kagurangnan sa inda, asin ang mga darakula nindang tawo, nagpapaka pangyari sa inda. Bako siring sa indo, kundi ang buot maging dakula sa indo, magiginindong paralingkod, asin ang buot maging enot sa indo, magiging uripon nin kabos. An aki nin tawo, dain nadigdi, tanganing paglingkodan, kundi tanganing maglingkod,
asin itaoan buhay niyang pantubos para sa dakol. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, hatukaw po ang gabos. An si isay man sa indo na buot maging enot, dapat maging uripon kan gabos. Sa liwat, marahay na banggi po sa indo gabos, mga tugang. An sa tuyang paghuhurop-huropan ngunyan na Domingo, sarong pagirumdom sa satuya kung paano kita mabuhay nin dalisay sa mata nin mahal na Diyos. An babasahon po niya to ngunyan na Domingo, sarong pagirumdom sa satuya gabos, kan kapakumbabaan sa tahaw kan satuyang paglingkod. Siring man, an kapakumbabaan sa tahaw kan satuyang desire to be the first, to be the best. Kung babalikan po niya to an satuyang ebanghelyo na binasa, si Santiago asin si Juan na mga aki ni Zebedeo, nag-request kay Jesus na sinda magtukaw sa kataid niya sa iyang mamurawayon na kahadean. Asin sa pagpatotoo kaini, sinda nakapagsabi na iinumon ninda an iinumon ni Jesus. Siring man magpapabunyag sinda sa pagbubuntugan ni Jesus. Asin si Jesus nakapagsabi, an si isay man sa indo na buot maging enot, dapat maging uripon kan gabos. Igo po bagang kasabihan, the secret to a successful and meaningful life is to stay humble. The secret to a successful and meaningful life is to stay humble. Dawa na halangkaw an sa imong pinag-adalan, dawa sikat ka na, dawa dakul na ang nag-a-admire sa imo, alagad magdanay kang mapakumbaba. Nakakamundo pong isipon na dakul sa satuya ang nabubuta sa kasikatan, nabubuta sa kapangyarihan, nabubuta sa karangyaan kan kinaban. Sa totoo lang, may mga pagkakataon o sitwasyon na kinakaipuhan ta sa nang magpakumbaba, tanganing maging tuninong asin maugma an sa tuyang buhay. Sa Ebanghelyo, nagtutukdo sa tuya, mapapadapit sa marahay na attitude sa sarong okasyon, espesyalmente ang gawe nin kapakumbabaan. Dahil dapat kita maghanap nin lugar kung saan kita o umawon, kundi kan lugar na dai kita o umawon. Sa totoo lang, may mga tao na mahilig mag-alsa nin bangko. May mga tao na dawa na sa mga simpleng okasyon, gustong-gusto ninda na nare-rekognisar, tinatawan nin lugar asin importansya. Dawa ngani sa simpleng paglaag o pagsurat nin pangaran, big deal ang pagkaag nin mga titulo na nagtatao nin pagmidbid o onra. Huli ka ini, nalilingawan niya to ang pinaka-basic sa satuyang buhay. Na bago pa kita naging professional o naging successful sa satuyang karera, naging muna kitang Kristiyano. Ini ang pinaka-enot asin pinaka-importanteng titulo na satuyang inako. Binunyagan kita sa ngaran ni Kristo, kaya dapat sana na maging niyatong ehemplo ang satuyang kagurangnan. Our perfect example of humility is our Lord Jesus Christ.
He humbled himself. Dawa na siya Diyos, alagad nagpakumbaba. Naging tao, tanganing makisumaro sa satuyang kamugtakan. An si isay man sa saindo, an mauwot maging enot, dapat maging uripon kan gabos. Mga tugang, ano or sa papaanong paagi kita makakagibo kan kapakumbabaan na ini? Or paano kita magiging enot sa matanin mahal na Diyos? Mga tugang, itinutukdo man sa satuya kan ebanghelyo, an importansya kan paggibo nin karahayan sa hilom. An karahayan, natural sa tuya, ninhulitan nila lang kita nin Diyos sa iyang karahayan. Alagad, bakong natural sa tuya, na ipagpaabaw-abaw an sa tuyang mga karahayan. Ang social media, saro na nag-i-influensya sa tuya, na maging kitang mapaabaw-abaw. Minsan ngani, ang mga ginigibo niya tong karahayan, gusto niya tong gabos dokumentado, tanganing mahiling kan iba. Considering, mayo na kitang pagkakaiba sa ibang mga politiko na ang mindset perming i-promote ang sadiri. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, mga tugang, kun kamo maglimos, da inindo ipaisi sa wala nindong kamot, ang ginigibo kan sa indong tuo. Tanganing maging hilom an sa indong paglimos, asin babalusan kamo kan sa indong ama na nakakahiling sa hilom. Dawa na an sa tuyang kagurangnan, pagkatapos na siya mabuhay liwat, he always acted hidden. Mala nga ni kayan, napagkamalan siyang hardinero, napagkamalan siyang estranghero, na mayong aram sa mga nangyayari sa Jerusalem, habang naglalakaw pasiring sa Emmaus. Dai siya namidbid kan sa iyang mga disipulos, sagkod na gibuhon ni Jesus ang pagbaak nin tinapay. An sa tuyang ebanghelyo, mga tugang, our gospel reminds us that there is joy in hidden goodness or secret goodness. Mga namumutan ko, mga tugang, sa puntong ini, inaalok kita ni Jesus na isabuhay niya to an sa iyang pangapudan na maging kitang mapakumbaba sa gabos na oras asin pagkakataon. Siring man, urog niya tong padakulon ang mga gibong karahayan sa hilom. Ano man na karahayan asin sakripisyo an sa tuyang ginigibo, daiman ini marekognisar o mahiling kan iba, ang Diyos iyo an matao sa tuya kan sa iyang balos. An si isay man na magpakumbaba kan sa iyang sadiri, iyo iyan an enot sa kahadean ng Diyos. Kaya sabi bagangani kaya ni Bishop Sok, huwag nating hanapin ang palakpak ng mga tao. Hanapin natin ang palakpak ng Diyos. Matindog ang gabos, ipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking buktong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, halik duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa paropakinabang ni mga santos, sa pagpatawad nin nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Nag-aaram kan mga tataramon ni Jesus na an pinakaurog iyo an naglilingkod, mamibi kita sa Dios Ama para sa tunay na espiritu nin paglingkod sa katawuhan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, maging mga tunay na mga paralingkod na may siring na pagmakulog na pinamati ni Kristo sa saiyang mga parasunod, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo sa gobyerno, maggamit kan sa indang kapangyarihan para sa karahayan kan sa indang nasasakupan, asin maglikay sa anuman na daing pagkauruyon asin daing pagtiwala. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing masabutan niya to na sa mata kan Diyos, ang tagumpay dai sinusukol sa mga sukulan kan kinaban, kundi kan paggalang sa satong kapwa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, makatalastas ang sa indang pagsakit na pinapasan kaiba ni Kristo, nagiging dakulang bendisyon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinaban para sa buhay na daing kasagkuran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa hilom ipamibi man niya to ang sa tuyang mga personal na intensyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa muyang pamibi. Inigabos, hinahagad niya to huli kay Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Sa kuyang buhay, sagot mga kaugmaan sa kuyang puso, asing kalag na ikadanay na paglingkuran sa imo sa nakaguranan at sa kuyang isip asing buo. Inunusay ko sa imo katalingkasan ko para sa kaumawan mo. Kapagi ako karuhanan na magdanay na magingkot sa Matindog po ang gabos.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod ng kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, warasan sa mo, na sa bilog na isip maglingkod sa imong mga balaog. Tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo mansana na sa imong linilingkudan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao hinimo mo sa ladawan mo, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala, maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan gabos na angheles kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabot din kabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Dios, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo nayakong sa langit, ang panalon, ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya niya, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin pare kami ang narahasa sugot, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong pagkatuninongan, itinataw ko sa indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburonyog. Sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Peace be with you. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginapan. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang ginapan. Kahiraki kami, Cordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kang ginapan. Awi kami, ning katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. May the body and blood of Christ, keep me safe for eternal life. Ang hawak ni Kristo. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakay
Matindog po ang gabos. Mamimi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar, tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to ang satuyang celebrante niya, si Reverendo Padre Angel Lorenzo Durosan. Thank you, Father. Thank you po. Salamat po. Ang satuyang mass offerer, si Shirley de la Viña and family. Salamat po. Salamat man po sa satuyang mga akolito, mga nagbasa, asin ministro laiko, asin sa tugabos na nakisumaro sa Santa Misang ini. Salamat po. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang People's Broadcasting Network, sa padagos sa pag-air kan Misa nin Banwaan na madadalan alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network, asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang Misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang Misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na si mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakakapag-atindi ng Santa Misa. Salamat po. Matindog ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na banggi po sa Indo Kapos. Maray na banggiman po. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya komunyan. Ang tataramon na natamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohon nin pagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tokunyan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya